Evo Mirkec, gotovo još jedan trening. 2 sata treninga, 10 rundi po 5 minuta. Još uvijek razvaljuješ? Pa evo, treniramo, šta ću. Šta se može, takav je posao. Ja je ne volim. Aj, kila skinu mi ovo. Ništa ljepše nema od treninga, vjeruj. Tako sam dobro posao osjećao i pravi trening napraviti. Ne znam, to je moj život i ja to stvarno volim. Odvratno mi je ono, naravno, kad sam počeo one skokove, zaboravio se na glasno one skokove, sklekove za klijavanje, za većinu ljudi bi bilo dovoljno trening. Recite. I tako, ali eto, svako bira svoj kruh, ja stekao sa svojim. Baš smo lijep trening napravili, tako mačak. Završen trening. Baš smo kondicijski radili trening na fokusere, na tempo i dobro, spavao se ok. Iskreno sam morao staviti mobitel na stolicu, mi drgte ruke. Probat ću ljudima demonstrirati kad normalno stavim, kad mi ruke. Ovo je da normalno držim. Ajde, ne važi. 8.11. drugi seminar po redu. Je, 8. ćemo napraviti seminar. Evo, to sam zapravo se zato htio obratiti ljudima koji će doći. Znači, mislim da to sve vodi Stipe Glavica, preko njega to sve ide, znači ja ne određujem ko će doći ni tako dalje. Preko Facebooka, preko fanpage-a ima ljudi su se prijavljivali. Tako da će biti limitiran broj učesnika zbog dvorane, radit ćemo na DIF-u, Kineziološkom fakultetu. Mislim da je rekao Stipe 50 ljudi će biti tako. Mislim da je optimum, nema smisla da želi napraviti jedan kvalitetan seminar, to će biti naravno besplatan. To je K1 seminar. K1, da. Mislim, rekao sam Stipi da on odredi da li želi MMA ili K1, ali u principu i K1 seminar će isto za one koji MMA rade, isto odradit ćemo segmente borbe u stojećem položaju, tako da svakako, bez obzira da li čovjek MMA, borac ili kickbokser, da svakako će biti svakako dobro. Bilo je jak što se, kaže Stipe, nakon što pišem najava, znači 8.11. na Kineziološkom fakultetu, besplatni seminar, kaže da ga x ljudi pitalo gdje je, kad je i koja je cijena. Besplatni seminar, da mislim to ne znam, stvarno nema takih, ili ima stvarno takih elementa, ne može pričati, ali nema veze. Što tiče seminara, to želim naglasiti, ja molim ljude, sve učesnike, i zaista prvi put je bilo kako je bilo. Bio je lijep seminar, naravno ljudi su dolazili sa svim i svačim od opreme. Znači, apeliram na ljude da ponesu kvalitetnu opremu. Ne mislim sad na kvalitetnu smislu proizvođača, nego moraju poneti rukavice minimalno 14 unci ili 16 unci boksačke rukavice i moraju imati štitnike za noge. Kiki, dođi malo vamo. Zadnji put je bila doslovce i ovoga. Znači, da vam kažem odmah šta su rukavice za Kiki, daš kare. Ovo nisu rukavice ove za bauštevu, ovo za mješalicu, to sam si ja odrezao prste, kada radi zgibao da mi se ne kliže. Znači, ovo nisu rukavice s kojima ste odrezali seminar, a bilo zadnji put i takvih. Bilo čovjek rukavice za mješalicu, razumiješ, one za vrti, to je fore ovako kao ima rukavice i to. Ovo nisu rukavice. Niti su ove, niti su ovo rukavice. Ovo su MMA rukavice za borbu. Znači, za seminar moramo odraditi, bez obzira da je kickboxing seminar, da je i, pogledajte razliku, da je i ovakve rukavice treba biti 16, eventualno 14 unci, za neke lakše kategorije i tako. Iz razloga da se zaštite svi sudionici. To što će nekog boliti ili neće, to je najmanja stvar. Ko je blesa pa se ne zaštiti, njega boli. Ali zašto da ozlijedi čovjeka koji s njim radi? I isto tako kod štitnika. Štitnici za noge su ključna stvar. Znači moramo raditi udarce s nogama, napade, blokove i tako dalje. Radit ćemo puno na blokadama. Znači čovjek s golom potkonicom udariti, neko će slomiti ruku, naravno. Ovo nije štitnik, gledaj Kiki škare. Ne, ja znam zašto govorim. Bilo je svega sačega. To je čarapa? Da, ovo je čarapa, vidiš iz aviona, evo. Neka stara čarapa podela se pukla me na prstima pa da dezemo. Znači, ovo nije štitnik za potkonicu. A bilo je, boga mi, takih. Evo, majke mi čovjek doneo za te vlastiti bandažu, ili ovo. Ne, ovo nije štitnik ovo je znači odrezana čarapa i niti ću takve ljude pustiti. Ja moram zaštititi svakog sudionika seminara. Mislim da je minimum nekog sportskog kodeksa doći sa opremom da se zaštiti i onaj koji nosi i onaj koji s kojim radi. Znači ovo nije, ako neko ne zna, ako možda njega to bude zaštitio, ne pokazujem kako treba biti, nego kako ne treba biti, kako ne smije biti. Znači štitnici ovako moraju izgledati. Imaju dvije vrste štitnika. Ima onaj štitnik, ja ga ne volim koristiti, nije dobar štitnik, ali onaj debeli štitnik, koji se kožni da.
A ja svakako preporučujem svima koji su ozbiljno žele baviti. I molim da takvi dolaze, ljudi kojima je dosadno kod kuće pa su eto upali na seminar, bolje da prepusti mjesto nekom kog to stvarno zanima. Ovo je takozvani podštitnik, nije ni ovo štitnik, pogledajte, ovo je štitnik kao čarapa se navuče, ovo je čarapa, ali koja se stavlja malo ispod. deblja čarapa. Zašto se stavlja ona ispod, naravno duplo je deblje, i zaštiti znači ne kliže se, ovo ide na nogu i preko nje ide ovaj štitnik. Ovaj štitnik je sam po sebi tanak. Nemojte ni ovakve štitnike, to su tanki štitnici, neće vas moći zaštititi. Znači mora biti dupli štitnik. Ja koristim ovu kao ovu čarapu, štitnik čarapa, ona sama po sebi nije dovoljna. Obavezno, znači ili onaj debeli štitnik pravi, on može biti sam. Ako imaju ljudi ove, ja volim ove štitnike, evo ne znam, nekako su mi ovi najdraži štitnici, ne znam zašto, ali eto, to je tako. Su rekao Miša Koč, to je tako. To je tako. Znači mora biti dupli. Ili onaj koji ima jedan štitnik, onaj debeli, ali opet bi mu preporučio bi i za ubuduće, ne samo za sebe, nego za trening, bi preporučio svakoga da oblače ovaj takozvani podštitnik. On je štitnik pravi. Podštitnik i na njega ide štitnik. Na njega ide štitnik. Kiki daj, Kiki daj taj tejp, budem ja to, ajde. Ti daj tejp da pokažemo što unutriš. Ovo je u cijelosti demonstracija. Znači nije ni ovo dobro, sad evo ako treba, sad ću vam pokazati kako treba da ljudi znaju ispuniti. Jedan običan za tejp kojim se stegne, evo tako je, jer će to padat naravno, napraviš 5 udaraca, on spadne i nemamo vremena to u rundi 5 puta popravljati. Na svaku ovu gdje se spaja. I to je sad noga pripremljena na strength sparring. Pogledajte, jedan su drugi, zaštićeni ste vi, zaštićen je i vaš partner. I to je neki minimum korektnosti i fair playa koji bi trebali osigurati svi koji dođe bez opreme, neće jednostavno ući na seminar, tako. Lijepo sam i zadnji put to naglasio, pa ne možete doći. Isto ko sad, ne znam, Ivan Išeć drži seminarni tenisu, dođu od njih 30, dođe petorica sa reketom za ping-pong. Ču, imam reket, šta ima veze, šta? Ništa da mu kaže, Goran, ne se igra, ja ću pogoditi lopticu i se ovim, razumiješ? Pa nema smisla, razumiješ, ne može to tako. Iako je to puno bezazlenije, tako? Jer bi ga neće nikog razlijediti, neko može ruka, to nema potrebe. Evo, tako to treba biti, i to je to. Pozdrav i vidimo se 8.11.